3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni tiqkawv lof-aer parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tersar gaqlar mya laq arlawq. Aqjox lawr maqsiq de. Gaqlar nar awqni tiqpov bof naeqlaf yawq de arlawq. Nymrcif haeqgar ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr aqyuif nyir yawqha navluf khawfni yawmuiq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Awqshoe nar beu aqnyir saqlaq ma maqni nae mawr joer nga lawr arlawq. Awqshoe aqnyir saqlaq ma maqni yawqha nar beu dawqcar car tiqkawv lof ghaq yurgeuf laer aqyawf awqshoe aqyawf naeq-aer tiqkawv lof yamawr joer nga lawr. Nymrcif nar ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer parya mawr joer nga siq aqyuif nyir deuq-anr de arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer aqyuif nyir yawqha navluf iqnan nar beu วันพิเศษ laer ghawq ya aer lawr maqsiq aer lawr. Mirkhanq yawqgar navluf nar iqnan nar beu yawqgar navluf yawmuiq navluf arlawq. Yeqsur ghofdaef lar-euq yawbui janr nga. Yawbui hmq nar beu aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu yawbui tiq hmq khawfni ngeur nga arlawq. Aqdui aq Kalizaq-euq gharduq arlawq. Aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu yawbui tiq hmq khawfni ngeur mae. Yawmuiq yawq nar ghawqni วันศุกร์ ngae nan nae janr arlawq. วันศุกร์ ngae nan ngaq nan ngaq nan nan nae Good Friday laer ngaq yawqha nar yawmuiq-eu ngaq nan jawrnan janr ngaq nan laer aer nga lawr Good Friday nawr nar. Khoerngae nan aqyawfmaf lawr, Yeqsur noeqkeuv yawbui heu ngaq nan nan nae janr nae kof nan nan arlawq. Jawrnan nan uqshawq peu nar beu Yeqsur ghofdaef lar nga lawr. Teumirnae iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer Yeqsur maqghofdaef lar-eu lawqnawr-aq arlawq, noeqtmq jeq arlawq, noeqtmq khar maqza-eu laer khawfni aernya nga arlawq. Iqnan guiqlanq Yeqsur Kali ghofdaef lar-eu baqdanae aqdui ha daefzir lafkhoer noeqtmq jeq javlar arlawq. Ghawqmya jeq gharduq arlawq, noeqtmq jeq javlar-awr nae maeqhu paw yawdaef daef davlef ngae arlawq. Noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq lof daef mr arlawq. Noeqtmq jeq javlar-awr nae maeqhu paw daef davlef ngae tiqjawr arlawq, laqkhaq caer caer Miqyaer guiqlanq jaceuq caer daef davlef nya. Aqjeq mirnae nar, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqda mirnae arlawq. Nar heu yawbui heu yawmuiq navluf janr nae iqnan khawfni, haegar aqkaqsaq gharci khawfni Kalizaq armur yawqmur navluf arlawq, yawqgar navluf Yeqsur ghofdaef lar yawbui heu janr taef-a laer khawfni noeqtmq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar yawbui iqnan jawrnan ngae nan 31 nan lawq, Yeqsur ghofdaef lar arnan heukhof lafkhoer nar tsaqlar nga lawq. Nar heu yawqgar navluf janr nae Yeqsur-anr aqdui-anr nawr ngaq-anr gaq-anr nae kakhof naeqlaf-eu Yeqsur Kali-anr yawqha navluf noeqkeuv taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq nae yamawr joer aqyuif nyir yawqha navluf khawfni arlawq. Haeqgar jeq lawr yawbui heu hmq nae tafler-awr nae yawqha navluf khawfni anr taef-a laer khawfni noeqtmq ma. Nar haeqgar Yeqsur ghofdaef lar-eu yawbui iqnan gar taer tsaq-eu nmr maqngeur ya arlawq. Maeqhu paw ni iqnan nawq ngaq daefzir noeqtmq jeq javlar-awr maeqhu paw arlawq aqdui ha daef davlef ngae tiqjawr Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq-awr nae haq laer Miqyaer guiqlanq jaceuq maeqhu paw daef davlef gar-eu laer heulof khawfni ghaq bimawr jeq khawfni ngeur ma arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကရင်ချင်း တနင်္ဂနွေ အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ ကရင်ချင်း တနင်္ဂနွေ အစီအစဉ်မှာ ဒီနေ့ကပေါ့နော် ကျွန်မတို့ ဒီ နေရာတိုင်းမှာ ဒီ ရှင်ပြန်ထမြောက်ရာနေ့ လုပ်တယ်ဆိုတာတော့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ယုံလည်း ယုံကြည်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကမ္ဘာကနေ နေရာတကာမှာ ဒီနေ့ပေါ့ ယေရှုခရစ်တော် ရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့နေ့ပေါ့ ရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့နေ့ကို လုပ်ကြတယ် ကျင်းပကြတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ ခရစ်တော်ရဲ့ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ အသေခံခြင်း ရှင်ပြန်ထမြောက် အသေခံပြီးတော့ ပြီးသွားတာပဲ မဟုတ်ပေါ့နော်။ ရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့အခါမှာ ကျွန်မတို့ အသက်တာထဲမှာ မျှော်လင့်ခြင်းတွေ ယုံကြည်ခြင်းတွေ ရှိလာတယ်။ ကျွန်မတို့ မျှော်လင့်ခြင်းမဲ့နေတဲ့သူ အသက်ရှင်လိုမျိုး မဟုတ်ဘဲနဲ့ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်မတို့ အသက်တာထဲမှာ မျှော်လင့်ခြင်း ရှိလာတယ်။ ယုံကြည်ခြင်းတွေ ရှိလာတယ်။ အသက်တာထဲမှာ ခရစ်တော်အားဖြင့် ကျွန်မတို့လေ ယုံကြည်ခြင်းမှာလည်း ခိုင်ခံ့မြဲမြံပြီးတော့မှ ယေရှုခရစ်တော်နဲ့ ဒီ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်မတို့ အသက်တာထဲမှာလည်း မျှော်လင့်ခြင်းတွေ ရှိလာတဲ့အခါမှာ အသက်တာမှာ အခက်အခဲခြင်းတွေ ဘယ်လိုပဲ ကြုံရ ကြုံရပေါ့နော် ကျွန်မတို့ ခရစ်တော်ထဲမှာ ရှိတဲ့အခါမှာ ဒီ ခရစ်တော်အားဖြင့် ကျွန်မတို့ လွတ်မြောက်ခြင်း ခံစားရတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ခရစ်တော်ရဲ့ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်မတို့ အသက်တာထဲမှာလည်း ရှင်ပြန်ထမြောက်လာတယ်။ ရှင်ပြန်ထမြောက်လာတယ်ဆိုတော့ ဝိညာဉ်ရေးရာမှာ ကျွန်မတို့ နိုးထလာတယ်၊ မျက်စိပွင့်လာတယ်၊ ရှင်ပြန်ထမြောက်လာတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီ ခရစ်တော်ရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်မတို့ အသက်တာထဲမှာ မျှော်လင့်ခြင်းမဲ့နေတဲ့သူတွေကဲ့သို့ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်မတို့ ယုံကြည်ခြင်း မျှော်လင့်ခြင်းရှိတဲ့ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခိုင်ခံ့မြဲမြံပေါ့နော် ကျွန်မတို့ အသက်တာထဲမှာ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ အသက်ရှင်တော့ဖို့ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီနေ့က ဘယ်နေရာမှာပဲနေနေ အသင်းတော်တိုင်းမှာ ဒီ ခရစ်တော်ရဲ့ ရှင်ပြန်ထမြောက်နေ့ကို အထူးပဲ ကျင်းပကြတယ် လုပ်ဆောင်ကြတယ်ဆိုတာ ယုံကြည်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ ကျွန်မတို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းက ခရစ်တော်ကို ချစ်တယ်။ ခရစ်တော် ကျွန်မတို့ ချစ်ပြီးတော့ ရွေးနှုတ်ကယ်တင်ခဲ့တဲ့ ဒီကယ်တင်ခြင်း ဆုကျေးဇူး ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း ကယ်တင်ခြင်း ခံရတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်မတို့ အသက်တာထဲမှာလည်း ယုံကြည်ခြင်း ခိုင်ခံ့ခြင်း မြဲမြံခြင်း ရှိပြီးတော့မှ ဒီကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်းကို ကျွန်မတို့ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ဝေငှဖို့ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir-aq navluf arlawq, yawmuiq jawrshar dov taef laer noeqtmq ma. Haeqgar nymr nae nar lawr, haeqgar video yawnymr nymr tiq haw lar-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq lar ma. Heugar nae nar nymrcif lafkhoer ghaq yurgeuf gar le-anr ma de arlawq. Teumirnae video nymr tiq haw-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq ma de, nyir deuq de. เป็นคลิปประชาสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายจาก AOF เป็น AOS นะครับ เฮ้ย ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำอะไร กินข้าวยัง กินแล้ว แล้วก็จะถามว่าปีนี้ไปค่ายไหม ค่ายอะไรอะ ค่าย AOF เหรอ ใช่ใช่ ค่าย AOF แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนเป็นค่าย AOS นะ แล้ว AOS เนี่ยมีความหมายว่ายังไงอะ อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหม งั้นเราไปหาพี่คนหนึ่งกัน ไป ไปหาใคร ก็พี่หนึ่งคน ไป ไปหาใครอะ ไปด้วยกันนั่นแหละ ไป ไปเหรอ เออ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดี เชิญนั่งก่อน เชิญนั่งก่อน เชิญนั่ง โอเค จะไปไหนกันเนี่ย ก็มาหาพี่นั่นแหละค่ะ จะมาถามเรื่องค่าย AOF ที่เปลี่ยนเป็น AOS ทำไมถึงเปลี่ยนคะ แล้วมันหมายความว่ายังไง อ๋อ ก็คำว่า AOF นะ คำว่า AOF เนี่ยมันมีคำย่อมาจากคำว่ามูลนิธิสร้างสรรค์อาข่าเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยค่ายเนี่ยมันมีส่วนกับองค์กร และองค์กรของเราเนี่ยมีคำย่อว่า AOS เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนชื่อค่ายจากคำว่า AOF เป็นคำว่า AOS ครับ อ๋อ แบบนี้นี่เองค่ะ หนูก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่อธิบายให้เข้าใจ ขอบคุณค่ะ ไปหาใคร อันนั้น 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 อ๋อ Iqnyaq lafkhoer nuitsanr-awr, dawqcar-eu bymr maqnarhaq minav-aer ghovshaw video yawnymr tiq hawdzeur mae lawr lawq. Video yawnymr hmq nar beu yaguq yawbui arlawq, yaguq yawbui jar tiqjawr nar keuvlar shawq maeq de arlawq. Arjeq nyiqsawq nae nar beu วันที่ 1-ir nga lawr arlawq. วันที่ 10 nae 10, 11, 12, 13 arlawq. Smqmir oeqnan yaguq yawbui jav mae laer khawfni kurcawq ma arlawq. Aqgar Kalizaq murshaq saqlaq saqlaq ma deuq hawr nae aqda aqma aqpyaq bawr deuq arlawq. Yawqha Kalizaq armur jawr yaguq deuq-anr ghaq bifnaeq khawf bi oe-awq laer khawfni heulof-aer kurcawq mawf mya hawr nae aqda aqma aqpyaq bawr deuq arlawq. Yawqha zaq oeqpaq ma deuq-anr ghaq bif-awr nae haeqgar yaerdawq kawq nymr yaguq yawbui jav gar bi oe-awq laer khawfni kurcawq ma de arlawq. วันที่ oeqsiq bala วันที่ 10, 11, 12, 13 arlawq. Smqmir oeqnan laer nga lawr arlawq. Teumirnae yaguq yawbui hmq-anr oe-awq laer khawfni kurcawq ma hawr nae yaguq yawbui gharduq bif-eu daq-eu mawf-eu arlawq. Pyurshuir maeq-aer, tsawrhaq maeq-aer hawr nae arlawq hawrkawr paw tafler-awr nae dzaqdaq dawrdawr ghawqnymr-awq paf saqpir teumaf lawr, markeuv caer teumaf ghawqni bifnaeq damqnaeq nya mae laer khawfni heulof-aer kurcawq ma de arlawq. Hawr nae ircuf khawfni damqnaeq nya mae arlawq. Ircuf nar beu Love Cherry arlawq, Love Cherry ircuf ghawqcaq ir taef mae lawr lawq. Khoer khawfni yeur nae damqnaeq nya mae laer khawfni aqyuif nyir deuq heulof-aer mawf mya arlawq. Nar, or tiqjeq maqjav nya laer heulof khawf maqbi noeqmawf nya lawq. Guiqlanq shar caw naeqlaf-eu lawq, guiqlanq shar caw jeq nar nawr ngar pyurshuir nae maqyeur jeq nar huiqdui dui aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq khawfni ngeur mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq heugar yawbui hmq gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf yawf laer khawfni heulof kurcawq mawf jeq khawfni ngeur ma de arlawq. Teumirnae haeqgar yaguq yawbui hmq gharduq arlawq ghaq bif-awr nae yaerdawq kawq nymr-anr bi oe-awq laer khawfni heulof kurcawq mawf mya. ค่าลงทะเบียน laer nga lawr arlawq. Arjeq jawr peq nar tiq ghaq-euq 300 baf nga arlawq. Paeqkhanq tiqkanr ya-awr nae jaqpyaeq dawr pyaeq dawqtawv teugar anr jir mae arlawq. Tiq ghaq-euq 300 baf de arlawq. Nar teumirnae haeqgar yaguq yawbui hmq hmq arlawq guiqlanq shar caw naeqlaf yawf arlawq. Aqyuif nyir deuq yawkaq navluf arlawq bifnaeq damqnaeq nar khawfni geuf nya mae laer khawfni heulof-aer khawfni aernaeq mawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, haeqgar yaguq yadeuq nymr arlawq. Nymr sarkaq-anr ya nar electronic bi aermawf jeq nar beu yaguq hawjir jan tafler-awr nae ghawqmya jeq yawshuif shuif laer ghae jeq lawq, ghawqmya jeq lanqlar ghawqmya jeq dovlar jav nga lawq. Teumirnae haeqgar iqbax mawr jir jir gar iqbax maer jir jir gar maqya gaq anr-ir ni gharduq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu khawfni gaq anr taq-awr nae Yeqsur Kali-anr tanqpuq nae hageuf jir-eu deuq daefzir khawfni noeqtmq jeq jav mae laer heulof khawfni ghaq bimawf mya lawq. ကျမတို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ Akha Outreach မှာ လူငယ်သင်တန်း ရှိပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ 4 လပိုင်း 10၊ 11၊ 12၊ 13 သုံးည 4 ရက် သင်တန်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီ Youth Camp လို့ ခေါ်တာပေါ့နော်။ ကျမတို့ လူငယ်သင်တန်း ရှိပါတယ်။ ဒီလူငယ်သင်တန်းအတွက် သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျမတို့ လူငယ်အဖြစ်သော်လည်းကောင်း၊ လူအင်အားအဖြစ်သော်လည်းကောင်း ကျမတို့ ဒီ အစားအသောက်ပေါ့နော်၊ ဒီ မုန့်ညက်ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ခရမ်းချဉ်သီး၊ ငရုတ်သီး အရာအားလုံး ကျမတို့ ကိုယ့်စိတ်ထဲမှာ ဘုရားသခင် သိုထားတဲ့အတိုင်း ပါဝင်ပေးလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ အို ဘာမှမရှိဘူး၊ ဘယ်လိုပါဝင်လို့၊ အဲ့လိုမျိုးလည်း မထင်စေချင်ဘူးပေါ့နော်။ ကျမတို့ ဒီလူငယ်သင်တန်းအတွက် သတိတရားနဲ့ ဆုတောင်းပေးပါ။ ဆုတောင်းခြင်းဟာ အရာအားလုံးထက် တန်ခိုးကြီးတဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမတို့ ဒီ လူငယ်သင်တန်းအတွက်ပေါ့နော်၊ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်း သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျမတို့ 4 လပိုင်း 10၊ 11၊ 12၊ 13 ရှိပါတယ်။ ပေးလှူချင်တဲ့လူများ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်။ အဓိကကတော့ ဆုတောင်းပေးပါပေါ့နော်။ ကျမတို့ ဒီ Akha Outreach မှာ လူငယ်သင်တန်းရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို အသိပေးချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်လို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုနော်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမတို့ ဒီညတော့ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ခွန်အားယူမယ့်အချိန်၊ ခွန်အားယူမယ့်နေရာ အစီအစဉ်ကို သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Aqgar nae nar aqyuif nyir deuq arlawq yaqguq yawbui gharduq noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf yawf arlawq heulof-aer khawf kurcawq nyi khawf ni ngeur ma. Teumirnae nar nymrcif nar haeqgar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar lef-eu ma arlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer nymrcif lafkhoer lawq. Ngaq nae laeqhmq laf-eu Kali-euq lafkhoer noeqtmq duq laer aer-eu garkawv uqdzan nae tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof nymrcif ghaq yurgeuf lar ma. Nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq pardawq lafkhoer nae nmr maqngeur arlawq. Yeqsur Kali ghofdaef lar arnan arlawq, arnan nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer aqcif ngaq nae laeqhmq laf-eu lawq. Tiqkawv lof ghaq aryamq nymr lafkhoer tiqkawv lof ghaq yurgeuf ler ma. Tiqnya lawr Sorry, tiqnyar lawr tsawrhaq tiq tsawrhaq kaqnae ghoe ngar ni nae tiq, ကယ်တင်ခြင်းသည် စာအုပ်လေးထဲကနေတော့ မဟုတ်ဘူးပေါ့။ ကျွန်မတို့ ဒီနေ့ ရှင်ပြန်ထမြောက်ရာနေ့မှာ ကျွန်မပြင်ဆင်လာတဲ့ ဒီနှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် အနည်းငယ် ခွန်အားပေးချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ အတူတကွ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ပေါ့နော် ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ခရစ်တော်အထဲမှာ မျှော်လင့်ခြင်းဆိုတဲ့ အဲ့ဒီခေါင်းစဉ်အောက်မှာ ကျွန်မတို့ အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ Tiqmaq nymrcif lafkhoer arlawr, Kali-euq lafkhoer noeqtmq dov laer aer garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ir ma de, aqyuif nyir deuq le arlawr. Heu nar arlawr, ngaq nae laeqhmq laf-eu 1 Tersaqlawrni deuvma 4 deuq aqcir smr nae 18 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae arlawr. Aqyuif nyir deuq jir arlawr, guikhof ir nya taef-a. Miqyaer yaerbof yaerdawq heu nar tiq ghaq tirghaq Miqyaer panmaeq-euq maqdur ler nga arlawr, maqdur ler ya. Heu nar ngaq nae ghaq ya jeq heu nar nymrcif tiqkawv lof haeq gar, aqyuif nyir nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar jeq khawf ni ngeur ma arlawr. Haeq gar 1 Tersaqlawrni-anr lafkhoer deuvma 4 deuq aqcir smr nae 18 lafkhoer heu garkawv tafler-awr nae, aqyuif nyir deuq guikhof ir nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf nya taef-a laer khawf ni heulof khawf ni aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawr. Teumirnae, heu nar iqnan nar Yeqsur Kali ghofdaef lar arnan tafler-awr nae yawqha navluf aqdui ha siqnya mae arlawr. Aqjeq garkawv nae tafler nae nar, Yeqsur Kali arlawr, tsawrhaq dawqtawvluf-eu tsawrhaq ya iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdaef lar-eu mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar-eu baqdanae aqdui ngaq noeqtmq jeq javlar-euq lawr. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae lawr. Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae smq nan, smq nan arlawr, smq mir nmr maqngeur-a arlawr, nyiq mir smq nan nan nar ghofdaef lar nga lawr. Ngaq nan nan binyaef-awr nae, bi tafsaef-awr nae, ngaq mir kof mir nyiq mir nar smq nan jawr nan nae ghofdaef lar-awr nae nyiq mir smq nan laer ya aer nga. Arlawr nar, Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae, Yeqsur Kali aqyawf-euq yaqlanr deuq-anr bimawr, arlawr yaqlanr 12 ghaq bimawr nae, tsawrhaq armaf mafma 500 ghaq khawf bimawr nae, arlawr aqyawf ghofdav ler-euq mae. Teumirnae iqnan saqlaq arsanq guiqlanq dawqmaeq gar ya narhaq deuq khawf ni, Yeqsur Kali ghofdaef lar garkawv nae tafler-awr nae aqyawf maeq mae arlawr, aqyawf ghaq bif-eu mae. Teumirnae iqnan haeq gar ไลฟ์ pawrpar saqlaq arsanq maeq gar ya narhaq yawqghaq navluf khawf ni, Yeqsur Kali ghofdaef lar garkawv nae tafler-awr nae, Yeqsur Kali maqghofdaef lar lawnmr-aq laer aqjox pyeuflar-aq jeq bi aqyawf oekawv tafler-awr nae ghaq bif mae arlawr iqnan. Maqya narhaq deuq nar khawf ni narhaq khof-ir nya mae arlawr. ไลฟ์ soq janr mirnae, YouTube, Facebook nyiq gar luf jav mae arlawr. Nar teumirnae gar Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae, Yeqsur Kali arlawr aqyawf mqtav mirkhanq par ghofdav ir-eu mae. Par ghofdav ir-awr nae, Yeqsur Kali arlawr ghofdav ir tae maqjir ya de arlawr. Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaq Kali aryamq khawf ni jav mae. Teumirnae iqnan gar nae tafler-awr nae, haeq gar Yeqsur Kali arlawr lafyaq khoertav kamq shir, iqnan aqsurghaq gharduq kamq shir nga, aqsurghaq gharduq Yeqsur Kali lafyaq khoertav shirdan nga nar, iqnan nawr ngaq iqbax gharduq arlawr. Heugar heu nar, ircuf shawr garkawv nae tafler-awr nae arbar pyeuf-a lawr. Aqjox nga laer nar aqyawf dawqcif jav arlawr, ircuf shawr teu jir arlawr. Nar Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-euq heu, aqsurghaq iqbax gharduq nga nar, nawr ngaq iqbax gharduq aerle nar beu, nini-eu iqbax gharduq arlawr, ngaq-eu iqbax deuq nini iqbax deuq Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-awr nae shirdan mae. Aerle nar lafyaq khoertav yashir ghaq Yeqsur maqngeur ya arlawr, ngar ma, nini ngar pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni teugar yawqha tsawrmyanr yawqha aer anr-eu de arlawr. Nini iqbax naf duidui-eu, iqbax huiqdui dui-eu, aerle nar lafyaq khoertav bi tafsaef teu nar, huiqdui dui-eu iqbax maqmr nar lafyaq khoertav maqya bi tafsaef nga. Yeqsur Kali aernaeq nar Yeqsur Kali iqbax tiqpawf maqanr ya lawr. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali aqsurghaq gharduq, aqsurghaq gharduq shirdan nar iqnan nawq-eu ngaq-eu iqbax deuq nini-eu iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur Kali shirdan mae. Iqnan arlawr, Yeqsur Kali aqlaf-anr khawf ni smrsaeq nae bi taf-euq mae, aqkuir khawf ni smrsaeq nae bi dae-euq mae. Nar ganq nae khawf bi cawv-euq mae. Iqnan uqduq khawf ni arlawr aqganq uqkhof khawf ya kov-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali lafyaq khoertav arlawr shir-aq iqnan nawq-eu ngaq gharduq khawf ni ngeur mae arlawr. Nawq-eu ngaq iqbax gharduq Yeqsur Kali shirdan shir-awr nae arlawr, Yeqsur Kali bi bafpanq mae. Arlawr bi bafpanq mae. Yeqsur Kali bi bafpanq, bi bafpanq gar tae saq-ir mae aqnav maqsaq ir arlawr. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq iqnan, Yeqsur Kali ghofdaef lar-eu baqdanae nawq-eu ngaq daefzir noeqtmq jeq javlar-euq arlawr. Aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir noeqtmq jeq javlar-eu ghaq, Yeqsur Kali nawq-eu ngaq iqbax deuq shirdan-anr bi bafpanq-anr ghofdaef lar-eu Yeqsur Kali-eu baqdanae iqnan nawr ngar noeqtmq jeq javlar-euq ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya. Iqnan arlawr, Yeqsur Kali-anr nuima pan-anr nae hageuf-awq. Yeqsur Kali-anr nuima pan-anr nae hageuf-eu daefzir lafkhoer arlawr, Birbav pan laer aer ngae tiqjawr, nawr ngaq iqbax dawqtawvluf Yeqsur Kali yurjir mae laer nawr nuima pan Yeqsur Kali hageuf ngae tiqjawr arlawq. Yeqsur Kali nawq ngaq nuima lafkhoer jawrle-awr nae, Yeqsur Kali-euq nuima pan nae hageuf ngae tiqjawr arlawq, Yeqsur Kali ghofdaef laf yawshawr saflar nawq ngaq nae-aer jawrle arlawq. Iqnan aqyuif nyir dawq-or, lawrghaq bimawf mya. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur ma laq? Yeqsur Kali nae tanqpuq dzeur ma laq? Yeqsur Kali nuima pan hageuf dzeur ma laq? Yeqsur Kali nuima pan hageuf, nuima pan nae hageuf dzeur-eu tsawrhaq yaq daefzir lafkhoer noeqtmq jeq javlar-eu mae lawq. Heushir tae meuq aqkar kar shir gharduq khawf ni noeqtmq jeq jav mae laer heulof ghaq bimawf mya lawq. Teumirnae Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arlawq, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali aryamq khawf jav mae lawq. Nawr ngar aqgeu navnmr maqsiq. Aerkhawf ni Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali mae aer-eu, Kalizaq yawqghaq navluf siqnya taq garkawv pyeuf-eu mae lawq. Teumirnae dzawgeuf gar le-anr ma, dzawgeuf tiq, noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq daefzir lafkhoer arlawq, noeqtmq khar maqya-eu tsawrhaq arlawq, no future, อนาคตไม่รู้เนาะ အနာဂတ်မှာ ဘာဖြစ်လာမလဲဆိုတဲ့အရာ မျှော်လင့်ခြင်းမဲ့နေတဲ့လူရဲ့ အသက်တာထဲမှာ မျှော်လင့်ခြင်းမရှိတဲ့သူရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကျွန်မတို့ မျှော်လင့်ခြင်းမရှိတဲ့သူရဲ့ အသက်တာ မနက်ဖြန် ဘာဖြစ်မလဲဆိုတာ ကျွန်မတို့ မသိဘူး၊ ဘယ်လိုဖြစ်လာမလဲဆိုတာ မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ အနာဂတ်ပျောက်နေတဲ့သူလိုမျိုး ကျွန်မတို့ အသက်ရှင်ဖို့ မဟုတ်ဘူးနော်။ ကျွန်မတို့ လူတိုင်းမှာ အနာဂတ်ရှိတယ်။ အဲ့ဒီအနာဂတ်က ဘယ်သူလက်ထဲမှာရှိတယ်။ ခရစ်တော်ကို ကျွန်မတို့ ယုံကြည်လက်ခံလိုက်တဲ့ အသက်တာထဲမှာ ယခုဘဝ နောက်ဘဝ ကျွန်မတို့ အသက်တာထဲမှာလေ မျှော်လင့်ခြင်း အနာဂတ်တွေ အပြည့်အဝရှိတယ်။ Noeqtmq jeq arlawq. Iqnan maeqhu paw aqjeq pyeuflar mq, nyirsawq aqjeq pyeuflar mq, noeqtmq jeq byov-ir-awr nae, noeqtmq khar maqza, noeqtmq jeq maqjav-eu tsawrhaq lof yawdaef daef-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a. Iqnan aerlef nar lawq, pyurshuir jav deuq nar beu, yawqha geufmawf jeq yeur, yawqha khar noeq khar lof daef nar, noeqtmq jeq jav. Aerlef nar aqyawfmaf gharduq pyurshuir jav mirnae byawq-eu jeq yaqgar jav nga. Aqyawfmaf byawq-eu jeq pyurshuir nae yeur-eu lof dur mae. Aerkhawf ni noeqtmq jeq, pyurshuir ngaeq-aer jav nar ngaeq-aer noeqtmq jeq maqjav-euq lof-aer par pyeuf-ir nya nga. Nar, tsawrhaq tiqpav na deuq arlawq, naq-anr, arjeq lawr, naq-anr muiq-eu tsawrhaq nae, arjeq lawr, tsawrmyanr dov tsawrhaq daefzir lafkhoer arlawq, tsawrmyanr dov gharduq laejae-a. Laejae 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 ngae tiqjawr tsawrmyanr dov-a deuq, tsawrmyanr dov-euq teu khawfni maqkanq coer ni yawqha yawqha lavsaef deuq khawfni mya jawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof ghaq bimawf mya. Noeqtmq-eu jeq, noeqtmq-eu jeq aqsur ghaq jawrgar jav laf. Noeqtmq-eu jeq byov-ir lof-aer noeqtmq jeq maqjav tsawrhaq lof taqdaef laer aer ngae tiqjawr, noeqtmq khar maqza. Ghawqmya pov arlawq, iqnan nawq ngaq daefzir noeqtmq jeq jav ma laer-eu nar, noeqtmq jeq byov-ir-awr nae, tiqcoeq noeqtmq khar maqya ni, iqnan yadaef nar ghaq ma, iqnan yadzaq nar ghaq ma laer noeqtmq jeq byov-ir nae daef-eu tsawrhaq deuq khawf jawr mae. Tawrlof-aer maqbi ghae mawf nya arlawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir ghawqmya pov arlawq, Yeqsur Kali nae maqtanqpuq nar, noeqtmq jeq teu maqjav lof daef nya nga. Arlawq, teumirnae Yeqsur Kali nae tanqpuq-awr Yeqsur Kali hageuf heu aqyuif huiqdui dui nga aqyuif nyir deuq arlawq. Haeqgar 1 Tersaqlawrni deuvma 4 deuv 13 lafkhoer aqjox-aer taq nga nar, aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-iq noeqtmq khar maqza-euq tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-eu tsawrhaq deuq garkawv ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawf nya. Tiqjeq-iq noeqtmq khar maqya-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef maqbi. 1 Tersaqlawrni deuvma 4 deuv 13 lafkhoer lawq, aqyuif aqnyir deuq-or laer aertaq nga, tiqjeq-iq noeqtmq khar maqya-eu tsawrhaq lof-aer maqbi ghae mawf nya. Aermawf-eu jeq-aq arlawq, noeqshaq-eu lafkhoer nawr ngar yawdaef daef nga, yawdaef daef nga noeqshaq-eu lafkhoer maqdaef ni, hawrnae yufkhav dzeur-eu deuq tsawrhaq, yufkhav dzeur-eu tsawrhaq deuq garkawv ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya maqbi ghae mawf. Shirdzeur-eu tsawrhaq deuq aermawf, shirdzeur-eu tsawrhaq deuq gharduq-awq ni maqbi noeqshaq mawf nya laer aermawf geuf. Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae Miqyaer jawrgar of jawr le tsawrhaq deuq gharduq khawf noeqtmq jeq jav mae-aq nar, noeqtmq jeq jav mae. Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae Yeqsur Kali-anr lafkhoer noeqtmq-anr nae yawdaef daef nae Miqyaer jawrgar of jawr le tsawrhaq deuq gharduq khawf noeqtmq jeq jav mae. Arlawq, aqjeq mirnae nar, Yeqsur Kali-anr nuima par hageuf-awr nae Yeqsur Kali-anr yatanqpuq-awr nae Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu mirnae, iqnan arlawq, nymrcif nar aqgar ngaq pyaq aqbar dawq-anr laf le, aqyawf mqtav mirkhanq-anr ghofle dzeur mae. Aerkhawf ni ngaq gharduq ngar noeqtmq jeq jeq nga nar, noeqtmq jeq jeq nga nar tiqnan-aq ngar aqyawf naeq-aer yamawr joer khof ma laer noeqtmq jeq jav mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bimawf nya. 1 Tersaqlawrni deuvma 4 deuv 14 lafkhoer jeq paer taq nga nar, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-euq lafkhoer yufkhav dzeur-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur nae tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqle taef. Yeqsur Kali arlawq, Yeqsur Kali shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan ma. Iqnan nawr ngar jan ma laq? Yeqsur Kali shir-awr ghofdaef lar mae laer nawr ngar jan ma. Jan nar arlawq, jan nar Yeqsur Kali-euq lafkhoer yufkhav dzeur-eu laer dawq nymq nga arlawq. Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav dzeur-eu, iqnan nga paeya arlawq, Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav dzeur-eu mae. Aerkhawf ni arlawq, Yeqsur tiqnan gar ngae arlawq, Yeqsur nae-aer tiqkawv lof-aer aqyawf oe mae. Nyiq pov tiqpov yaqha le ngae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav dzeur-euq laer kur aqdui ha lof-aer heulof-aer sawr nga. Yeqsur Kali shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer iqnan nawr ngar jan nar, Yeqsur Kali-anr tawqpov nae Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu tsawrhaq daefzir Miqyaer jawrgar uqdzeur le laf, Yeqsur Kali nae tiqpov tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-eu mae laer aqdui ha jan nga. Teumirnae iqnan aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-eu yaertanq puq-eu tanqpuq-eu yawtir ma yir huiq nga lawr. Iqnan yufkhav dzeur deuq khawf ma, Yeqsur Kali lafkhoer Yeqsur-anr hageuf-awr nuima paw hageuf-awr nae Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq jeq jav nar, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer lawq noeqtmq khar za ma. Nar tiqtir sanq deuvma oeq deuv yaq caer ngaq lafkhoer aqjeq paer taef nga nar, ngamaf Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr ghoe ghoe-aer nawmaf-anr garkawv tiqkawv aernaeq nya. Arlawq, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe ghoe garkawv tiqkawv aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni yawdaef daef-eu aqduimaf yufkhav dzeur-eu tsawrhaq deuq-euq maeqhu nae yale keuv maqngeur-aq. Iqnan arlawq, yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq jeq, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae arlawq, iqnan daefluf-eu deuq arlawq, yufkhav dzeur-eu deuq-eu maeqhu lawr, yale keuv nmr maqngeur-a. Aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur Kali lafkhoer Yeqsur Kali jan-anr nae-aer yufkhav dzeur-eu deuq Miqyaer jawrgar uqdzeur le deuq jeq ter ghofdaef lar-awr nae, nymr nawr ngar daefluf-eu deuq arlawq. Aermawf-eu jeq nar, Yeqsur Kali iqnan haeq nymrcif nae yaqkale maqsiq, nawr ngar maqsiq nga. Aerkhawf ni nymrcif nae yaqkale nar, haeqgar Yeqsur Kali lafkhoer Yeqsur Kali-anr hageuf shirdzeur deuq jeq ter turlar nga. Turlar-awr nae, iqnan nawq ngaq saflar tiqpov taef le nga. Arlawq, aerkhawf ni nawr ngar jeq ter daefluf deuq jeq ter yale maqngeur-a laer yaerbof lafkhoer byacaev-a. Aqgeu deuq nga, Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav dzeur deuq jeq ter turlar nae aqyawfmaf jeq ter le nga. Arlawq, aqgeu le nga nar par gui tawf-eu ma. Tiqtersaqlawr deuvma oeq deuv yaq caer khof lafkhoer arlawq, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur mq-eu, Sanqpaq Yeqsur mq-eu khoertav nae zafkale ngae, dawq bif-eu tersar gurdov laf-awr, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar hawr-eu, Miqyaer-euq darhae tersar mawrdov lef taef-a. Khoerngae, Kali-euq lafkhoer shir-eu deuq jeqhmq ghofdaef lar taef-a. Aermawf-eu jeq arlawq. Heu nar yaerbof lafkhoer aertaq byacaevni arlawq, yaerbof lafkhoer aertaq jeq byan. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur mq-eu khoertav nae zafkale ngae arlawq, dawq bif-eu tersar gurdov lef-awr, dawq bif-eu tersar, aermawf-eu jeq nar mqtav mirkhanq arlawq, aryamq taq nae ur Yeqsur oe mae de laer ghawq gur maqsiq, aqjox gur lor maqsiq arlawq. Aerkhawf ni dawq bif-eu tersar gurdov lef-awr, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar hawr, Miqyaer-euq darhae tersar mawrdov lef taef-a. Miqyaer-euq darhae tersar, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq tersar hawr-eu, Miqyaer-euq tersar arlawq, Miqyaer-euq darhae tersar mawrdov lef, darhae tersar nar beu, piq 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 pov laer aqgeu jeq bawq nae darhae tersar deuq jir beugar nga arlawq. Tsawrhaq ngae yaerbof yaw-eu lafkhoer nar ni, darhae teu ghawqmya jeq beugar jeq nga arlawq. Piq laer baw nar geur deuv deuv-ir ma de laer lawq. Mr nar piq tiqjeq baw nar tur-a de. Yawjeq maqnyiq Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sheuqdov lef ngae-awq ni, pirma deuq maeqhu paw ir-awr nae jav maeq lawq arlawq. Teumirnae haeqgar Yeqsur zafkale ngae jir darhae jav nga. Arlawq, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar hawr-eu, Miqyaer-euq darhae tersar mawrdov lef taef-a laer aertaq nga. Mqtav ghaqkhaer arlawq, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq tersar hawr-eu, Miqyaer-euq darhae tersar piq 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 pov laer baw lef ngae, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov darhae tersar deuq baw nae Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale darhae tersar khawf ni jav nga arlawq. Khoerngae Kali-euq lafkhoer shir-eu deuq jeqhuq ghofdaef lar taef-a. Shirdzeur deuq aqjox janr nae gaqnya nar tersar gaqnya laf laer shirdzeur deuq laer narhaq dawq khawf jav taef arlawq. Aerkhawf ni heu-aq Miqyaer yaerbof-a darhae tersar deuq gaq nar arlawq. Aqjeq nga, Kali-euq lafkhoer shir-eu deuq jeqhuq ghofdaef lar taef-a nar, lmqbymr lafkhoer shirdzeur deuq Miqyaer-euq laf Yeqsur Kali hageuf dzeur nae shirdzeur-eu tae ghofdaef lar nga buq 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 laer arlawq. Ghofdaef lar-awr, iqnan nawr ngar daefluf deuq nar jeq nan yale nga lawq. Teumirnae heu nar Miqyaer-euq darhae tersar pyeuf nga lawq. Darhae tersar gaq ngae shirdzeur deuq jeq ter ghofdaef lar nga. Ghofdaef lar ngae tiqjawr lawq. Par gui tawf-a ma. Tiqtersaqlawrni deuvma deuv aqcaer shif lafkhoer, khoernar, Yawdaef daefluf-eu aqduimaf aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ler-eu laer, mqmir yawkaq-anr mqdmr-euq lafkhoer tiqpov taef-aer bisheuq davle taef-a. Khoernar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr taef-a. Arlawq, yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae. 1 Tersaqlorni deuvma 4 deuv yaq 17 lafkhoer lawq, ghawqsoer shirdzeur deuq jeq ter ghofdaef lar-eu, jeq ter shirdzeur ter ghofdaef lar nar, aqdui daefluf-eu, yawdaef daefluf-eu aqduimaf aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur tanqpuq ler taef-a. Arlawq, shirdzeur deuq jeq ter ghofdaef lar-awr nae iqnan daefluf aqdui ha deuq khawfni tiqpov taef-aer ler nga saflar heu ler nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur ya tanqpuq-a. Haeq khoergar aermawf nga, Yeqsur Kali lafkhoer shirdzeur deuq, Yeqsur Kali lafkhoer arlawq, Yeqsur Kali hageuf-awr nae iqnan mqtav mirkhanq ghofle dzeur-eu deuq arlawq, jeq ter ghofdaef lar le nar, haeq gar iqnan nawr ngar daefluf, iqnan nyiq sanq nae Yeqsur Kali aqgeu ngae oe maqsiq arlawq, oe nga nar haeq daefluf deuq-awq tiqpov taef-aer saflar heu le nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur yamawr le nga, yamawr dzoer le nga. Yaerbof lafkhoer byacaev aertaq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur tanqpuq ler-eu laer, uqmir yawkaq-anr mqdur-eu lafkhoer tiqpov taef-aer bisheuq davle taef-a. Bisheuq davle taef-a. Haeq gar shirdzeur deuq-eu saflar, nymr daefluf deuq saflar-eu tiqpov taef-aer lawq. Shirdzeur deuq puiq laer saflar-eu heu lawq. Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaqkar nae pyeuflar garkawv pyeuf nga lawq. Heu tiqpov taef-aer bisheuq davle taef-a nae shirdzeur deuq khawf meuq-ar, nymr daefluf deuq khawf meuq-ar tiqpov taef-aer heu sheuqdav le nga. Nar khoernar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr taef-a. Aqmeq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer nawq ngaq yajawr ghaq haeq ghaq nymr, nawq ngaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf, Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq, Yeqsur Kali nuima pan nae maqhageuf-eu deuq gharduq nmr maqanr nga. Teumirnae heu aqyuif huiq nga, Yeqsur Kali shir-awr ghofdaef lar-eu mae laer jan-awr nae nuima pan hageuf-eu tsawrhaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali Sanqpaq pyeuf laer jawr laer yawshawr saflar lafkhoer jandiq naeq ngae tiqjawr lawq. Iqnan nawr ngar Miqyaer ya pyeuflar-eu nar, nawq ngaq daefzir lafkhoer noeqtmq jeq jav nga. Heuzir taef maqngeur, aqkar karzir gharduq mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni Sanqpaq Yeqsur nae-aer aqmyanluf yajawr le heu-aq, li-eu maqbaw ni daef-eu jeq arlawq yajawr le noeqtmq deuq heu nga. Heuzir gharduq taef nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngar noeqtmq jeq javlar. Arlawq, aqkar shirdzeur-euq noeqtmq jeq jav, Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv lof-aer yajawr ma laer aer-eu, heu noeqtmq jeq heu nymq-mr nae khawf ya lof-aer aqkar gharduq khawf pyeuf nga arlawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer aqjeq aryaer huiq jeq pyeuf nga nar, Yeqsur Kali nawr nuima pan hageuf dzeur ma laq? Maqhageuf deuq nar haeq nymrcif nae nuima pan hageuf-awq laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bimawf mir-a. Maqhageuf ni shirdzeur deuq gharduq nar-awq maqpar ghaenya nga. Aerkhawf ni nawq ngaq nymr daefluf nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu byov-ir-eu saflar gaq-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cafgaq jawrgaq kar-eu. Haeq iqnan nuima pan-anr nae hageuf-awq laer Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar, iqnan nawq ngaq daefzir noeqtmq jeq javlar. Heuzir taef maqngeur, aqkar karzir gharduq khawf noeqtmq jeq javlar nga arlawq. Teumirnae heu Miqyaer yaerbof yaerdawq pyeuf arlawq. Ngaq nae ngaeqdawq maqngeur arlawq. Heu 1 Tersaqlorni deuvma 4, 3 nae 17-eu keuv gui nar byacaevni mawrlar mae arlawq. Iqnan Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav dzeur, Miqyaer lafkhoer yufkhav dzeur deuq khawfni ghofdaef lar. Iqnan nawr ngar daefluf, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaqkhav le daefluf nar khawfni, saflar heu tafluf nar tiqkawv lof-aer yamawr joe nae, mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq Yeqsur nae-aer aqmyanluf yajawr taef-a laer heu-aq Miqyaer dawq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni, Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq gharduq nar dawq heu-aq maqbyan lar nga. Teumirnae maqhageuf deuq jawr nar nuima pan nae hageuf lanr-awq. Hawr nae nawr ngar hageuf dzeur nar byov-ir saflar gaq-eu lafkhoer laqkhaq caer guiqlanq dawq heu Yeqsur nawq-anr gaq mae. Yeqsur Kali nawq iqbax deuq shirdanr-eu mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar mae. Iqnan keuvni daefluf Miqyaer pyeuf mae. Yeqsur Kali nuima pan nae hageuf-awq. Janr-awq. Nawr janr-eu nae hageuf nar, Miqyaer nawq nae jawrle-awr nae nawr iqnan nae taf nar Miqyaer ya pyeuflar-eu mae. Noeqtmq jeq javlar-eu mae. Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq jeq javlar-eu mae laer laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr ngar cafgaq jawrgaq kar-eu laer aqyuif nyir ghawq lof kur cawq mawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae noeqtmq khar za-eu tsawrhaq arlawq, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu tsawrhaq daefzir noeqtmq khar noeqtmq jeq javlar-eu mae. Heuzir taef maqngeur, aqkar karzir gharduq khawf noeqtmq jeq jav mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuv-aq 51 lafkhoer aqjeq aertaq nga nar, khoermirnae ngar zawr gaq aqyuif nyir deuq-or, nuima zifdan ni ghae-awr maqpov maqpar larni aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq gar laejae-awr mr-awq. Laejae mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq mr-eu shar-eu jeq-aq yawqngaef maqngeur-a laer siqnya. Byov-ir saflar arlawq, gaq-eu nuima zifdan ni ghae lafkhoer arlawq, Maqpov maqpar larni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsaf gaq jawr-eu tsawrhaq pyeuf. Nawq-eu ngaq nae mr-euq ha yawf ngaeq maqpyeuf-a laer heu-aq Miqyaer dawq byacaevni aertaq-euq mae lawq. Teumirnae 1 Tersaqlawrni deuvma 4 deuv 18 lafkhoer lawq, khoermirnae nuima sarlarni tiq ghaq tiq ghaq dawq heudeuq ja sawr-awq. Aermawf jeq tiq ghaq tiq ghaq aernaeq ghaq bif-awq. Ghaq ba taq ba de, nawr ngar noeqtmq jeq jav ma. Heushir taef mq ngaq aqkaq kaqsiq ghaq noeqtmq jeq jav ma. Byov-ir saflar gaq lafkhoer nawr ngar laejae nae mr kar-eu laer tiq ghaq tiq ghaq ghaq bif-eu aryaer huiq jeq pyeuf nga arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer teumirnae aqyuif nyir deuq-anr haeq gar hawghanr par-aer khof mawf mya arlawq. Teumirnae nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr nuima pan nae hageuf-awq. Noeqtmq jeq javlar-awq. Arlawq, Yeqsur Kali nawq ngaq iqbax dawqlaeq khoertav shirdanq-anr bibaf pan-anr smq nan smq, nyiq mir smq nan laer aer nga arlawq. Ghofdaef lar-awr, iqnan keuvni daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu, iqnan keuvni daefluf-anr nawq ngaq laeqhmq lafkhoer nawq ngaq daefzir lafkhoer aqsur aqsaq yawshawr saflar jov deuq nae yawshawr saflar maeqnaeq jov naeq-awr yawshawr saflar lafkhoer aqdui aqcawq-anr tiqjawr Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aerlawq. Sanqpaq Yeqsur nae kakhof naeqlaf guiqlanq yawdzanr heu, iqnan yawshawr saflar-eu baq-anr ghoe ngae tiqjawr, nawq ngaq daefzir maeq-eu paw le ganr nya lar-awr, noeqtmq jeq javlar uqtaf, haeq noeqtmq jeq maqjav ni, byov-ir saflar deuq gaq-awr nae noeqtmq jeq javlar ni nawr ngar tiqkawv lof-aer lawq, aqjeq yamr khawf meuq-a, aqjeq yajanr khawf meuq-a, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq jawrgaq tsawrhaq pyeuf kar-eu laer, aqyuif nyir deuq lof-aer kurcawq jeq kurcawq-aer nae ghaq bif mawf mir-a lawq. Teumirnae iqnan Yeqsur Kali-anr hageuf jir-eu tsawrhaq noeqtmq jeq jav lof-aer, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq jawr nar khawf ni, nuima pan nae Yeqsur Kali-anr hageuf-awq lawq. Heunav heugar nae nar nawr nuima pan nae hageuf nar noeqtmq jeq javlar-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer arlawq heushir taef meuq aqkar kaqsiq ghaq deuq dui noeqtmq jeq jav mae laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a lawq. Teumirnae haeqgar nymrcif guiqlanq shar caw naeq mawfnya. Haeqgar Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq jawr nar khawf ni haeqgar nymrcif ngar guiqlanq shar caw naeq ma lawq, ngaq maeqnan shar caw de lawq. Nuima pan nae Yeqsur Kali hageuf tsawrhaq daefzir Yeqsur Kali jawrle-awr nae yawshawr saflar sheuqghae naeqlaf mae. Nawq ngaq daefzir heushir taef meuq aqkar kaqsiq gharduq khawf ni noeqtmq jeq jav mae laer heulof ghaq bif mawf mir-a lawq. Teumirnae haeqgar nymrcif ngar guiqlanq tiqpov shar caw naeq ma de arlawq. Haeqgar Yeqsur Kali-anr nuima pan nae hageuf danqlar taq deuq nar khawf ni, arlawq ngaq maeqnan guiqlanq tiqpov shar caw naeqlaf yawq de lawq. Sanqpaq Yeqsur, ngar iqbax saq mir-a. Aerkhawf ni nawr ngaq-anr gaq mirnae, ngaq iqbax dawqtawvluf lafyaq khoertav yurcir-awr shirdan-anr bafpanq-anr nae haeq iqnan ghofdaef lar-euq Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr nuima pan-anr nae hageuf ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nawr sanqpaq geuf-anr nae uvlanr le-aq, sheuqghae le-awq. Yeqsur-or, nawq-anr jan ma. Nawq-euq ghofdaef lar-eu jan ma. Nawq-euq gaq-anr nae kakhof naeqlaf-eu jan ma. Haeq nuima pan hageuf-awr nawr sanqpaq geuf-anr nae uvlanr le-awq. Yeqsur-or, nawq-anr hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer haeq nymrcif aqbur nae live sawq gar jawr-eu aqyuif nyir yawqha nav daefzir khawf ni nawr gar mr naeq siq. Haeq Yeqsur Kali nuima pan nae hageuf yawqha nav daefzir lafkhoer noeqtmq jeq javlar-awr nae, heushir taef meuq aqkar kaqsiq gharduq noeqtmq jeq javlar uqtaf, haeq maqhageuf deuq jawr nar khawf ni aqbur-aq hageuf ceur deuq daefzir lafkhoer byov-ir saflar gaq nuima nawr dawq-anr naeq-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq jawrgaq yawqha navluf bipyeuf naeq-a siq. Haeq nawq-anr nuima pan nae maqhageuf deuq jawr nar khawf ni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu yagaq baqdanae Yeqsur nawq-anr gaq mae. Yeqsur ngaq iqbax dawqlaeq khoertav shirdan-awr ghofdaef lar-awr nae iqnan keuvni daefluf-eu Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr nuima pan hageuf, ngaq nuima lafkhoer nawr sanqpaq keuv nae uvlanr le-awq sheuqghae le-awq laer Yeqsur tsawrmyanr mawf nae nuima pan nae hageuf yawqha nav daefzir khawf ni nawr jmq tiq naeq-awr nae haeq iqbax zaq maqpar ngeur nae Miqyaer ya pyeuflar mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de. Haeq iqnan nae taf nar Miqyaer-or, noeqtmq jeq javlar-eu heushir taef meuq aqkar kaqsiq gharduq noeqtmq jeq jav-eu lawq. Nawq-anr nae noeqtmq jeq jav lafkhoer yawdaef uqtaf byov-ir saflar deuq gaq-awr nae nawq laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu pyeuf-awr nae nawq laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq jawrgaq-eu yamiq yaqyo bipyeuf naeqlaf siq laer heunav maqcaer maeq-eu paw nawq-eu lafguiqlanq dawq khawf ni yawqha nav daefzir nawr zmq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Guiqlanq ma yawshawr saflar-awr nawr jawr nae saeq naeq mirnae khawf guiqlanq ma. Haeq nymrcif live sawq gar jawr aqyuif yawqha navluf khoertav-awq ni nawq jawrgar nae-eu nae sar-eu laqkhaq caer jeq nawr dawq-anr naeq siq. Haeq gar nae nav-awr nae nymrcif aqyuif kaq gar mae nawq dawrbo lurbo yawkhav-anr nyiq sawq bya nae nawq baetaq nawr pyar daef kur-eu da nyiq sawq tiq nae gar mrlar-ir shar ngae tmr jaq dawr iqcif nar dawqtawvluf khawf ni nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqnyir aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma haeq gar nymrcif ngaq nae รายการ ngar tiqkawv lof jawrnaeq lar. Nymr yawqha navluf khoertav khawfni Miqyaer jawrgar nae laqkhaq caer naeq sar uqjeq javluf laer heulof khawfni aernaeq mawf mir-a arlawq. Yawqjawr navluf haeq gar lar sofkhav jawr nga cantae caetae haw naeq lar. Nymr yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nyiq shawq nar awqni aqnyir saqlaq daef lar, aqnyir saqlaq maqar deuq รายการ jav mae arlawq. Nar, yaerdawq nar sardawq ghoe khawf jav-awr nae, yaerdawq kawq khawf jav-awr Miqyaer ghoe yawqguq khawfni jav mae arlawq. Teumirnae tiqpov paraer noeqnaeq maqsiq arlawq. Yaqkuq-eu yawbui วันที่ 10, 11, 12, 13 arlawq oeqsiq baqla gar keuvlar-eu oeqsiq baqla-anr jav mae arlawq. Teumirnae yawqha navluf khawfni haeq gar yaerdawq kawq nymr-anr AOS arlawq yaqkuq yawbui oe-awq laer kurcawq ma de arlawq. Teumirnae nymrcif nav haeq gar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsar saq-ir ma de arlawq. Aqkanr jawr-anr parmawr joer ma aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawq. Nymrcif ngaq nae jawrnaeq lar. Nymr yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma Miqyaer jawrgar nae oe laqkhaq caer naeq sar uqjeq javluf arlawq. Yawqha navluf uqcif yawmuiq de, yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawq. အားလုံးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဒီညတော့ ဒီမှာပဲ အဆုံးသတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ် ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့မယ်ဆိုတာကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ညစီနဲ့ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကောင်းသောညပါ။ Miqyaer bosav de arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsar saq-ir ma de. Iqnan nganyaf dawqcar car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Dawqcar-eu bymr nar-aq ghofdaef lar-euq laer mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 25. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, shuir-euq khawf ghofdaef lar taef-a.